Tere, Merekool Viiger jälle siin oma veebitunniga. Tänase tunni teema on see, et ma näitan teile, kuidas võtta kaardi peal kurssi ja teha kaarditööd sellise kompassiga, nagu te praegu siin ekraanil näete. Kui ei ole teil olemas kalleid navigatsiooniriistu, nagu ma eelmine kord näitasin siin nurkjoon- või paralleeljoonlauda ja igasugused malle ja kõik, mis tegelikult maksavad päris palju, siis näitan teile siin praegu ka ühe lihtsama mooduse või veel ühe mooduse, kuidas võtta sellise kompassiga kurssi märkida ja kuidas võtta erinevaid suundasid, erinevaid kursinurki. Ja iseenesest see kompass ei ole kallis, ta on veidi alla 5 euro maksab ja võib-olla ei ole ka perspektiivis võib-olla ka väga täpne, aga seda palju kui meil on ja kui me merel kasutame, siis merel on tegelikult üks pidev kursi korrigeerimine ja väga pikalt kõiki asju ei saagi planeerida, sest tuuled ja hoovused ja triivid ja kõik muud mõjutavad ja merel niikuinii käib üks pidev kursi korrigeerimine. Ja vaatame siis, kuidas me kasutame, mis meil siin kompassi küljes on. See kompass on mõeldud lisaks kaarditööle ka peilingute võtmiseks. Peilingute võtmisest me räägime edaspidises tundides, aga hetkel me näitame teile seda, kuidas me võtame kurssi kaardil ja märgime seda. Olgu siis öeldud, et merel on siis kompassil vaja kraadistikuga kompassi, mitte tuhandikuga, nii nagu on kaitsejõududes ja maismaal. Ja siis kraadistik ongi see, kraadinumber ongi siis see kurss, mis meil laevale või oma alusele võtame. Ring on siis 360 kraadi. Ja on siis siin juures luup peilimiseks, täpses peilinguks võtmiseks 2 pilu ja kriipsud. Ja kui me vaatame veel seda kompassi, siin kompassi keskel on siin ka sellised kriipsud ja selline jämedam nool nagu noolekujutis, see on siis nõelavärav, kuhu vahele pannakse sisse põhjasuunda näitav kompassi asuti pool. Olgu öeldud, et vanasti nõukogude ajal oli kompassi nõel oli alati see, et tumesinine ja punane värv. Tumesinine näitas siis põhjapoolust ja punane lõunat. Praegusel hetkel on see juba muutunud punaseks ja valgeks ja punane näitab põhja ja siin on ka peal N-täht Nord. Nüüd siis, mis siin siis on, siin peal on ka sellised jooned ja kriipsud, et mille järgi me siis võtame siit sellest kompassi ringilt näidu. Kui see kriips läbib seda kompassi näitu, siis seda ringi näitu, siis ongi see meie kurss. Aga kõigepealt vaatame nüüd seda, et kuidas me kaardil võtame kurssi, ehk siis ja kaardile olgu öeldud, et me võtame siin praegu ka tõelise kursi, kompassi kurss tuleb alati juurde arvutada, nii nagu me rääkisime ka eelmisel tunnil. Ja käib siis asi niimoodi, mul on siin üks suur merekaart praegu ees ja siin on, näitame kohe kaameraga ka lähemalt, siin on Muuga sadam ja Muuga sadamast hakkamegi sõitma ja meie eesmärk on sõita Lepneeme sadamasse. Märgime siis alguse ära, Muuga sadam. Olgu veel korratud, et see
märge tuleb alati teha hariliku pliiatsiga. Ja nüüd on siis järgmine võte, mida meil siis on vaja teha, on teile juba tuttav eelmisest tunnist kursijoone tõmbamine. Algus oli meil siin ja võtamegi siis selle sama kompassi ja tõmbame pika kriipsu, siis kursijoone. Nii, kursijoon on meil tõmmatud. Edasi vaatame siis, kuhu me tahame sõita. Siin on Lepneeme sadam. Teeme siis Lepneeme sadama juurde ka risti, et lõpetame Lepneeme liitsihil. On siis meie lõpp-punkt. Ja ei tee muud, kui ühendame siit selle, teeme siia teise joone. Kui liigsed jooned kustutame. Ja nüüd meil ongi siis meil kurss maha pandud. Sõita Muuga lahest, Muuga sadama juurest siis Lepneeme sadamasse. Nüüd teeme siis niimoodi, et kuna meil on väikese süvisega laev, meie suurt süvist ei vaja, siis meile piisab täiesti ka 1-meetrisest süvisest, isegi täiesti praegu vaatame, praegu ei kasuta neid suuri süviseid. Ja nüüd siis võtamegi siis selle kompassi ette. Ja nüüd, kui me siis seda vaatame, paneme kõigepealt, ma teen siit selle veel lahti ka, et siis on paremini näha. Et ma võtan siis selle kompassi ette ja panen selle siia joone peale. Nii, kui ütte kursi joone peale, näete siia. Nüüd, mis mul on veel vaja, on siis see, et mul on nüüd vaja teada saada kurss ja kuidas ma selle siis teada saan. Nüüd on niimoodi, et ma keeran seda kompassi kapslit nii kaua, kuni nõelavärav ehk siis nõelavärav ehk siis see jäme nool siin on kaardi suhtes põhja suunas ehk siis otse vertikaalselt püsti. Ja tuleb mida veel jälgida, et need teised jooned, mis siin peal on, need nõelavärava kõrval, need lisajooned, need peavad saama paralleelseks kaardi pikkuskaardi joontega, ehk siis need peavad olema mitte suvaliselt kuidas juhtub, vaid otse püsti ja paralleelsed kaardil asuvate pikkuskraadi joontega, ida või siis lääne pikkuse joontega. Ja siis nüüd on meil siis see kurss siin olemas. Tõmbasime ära. Keerasime siis selle kapsli niimoodi siia õigesse asendisse ja nüüd ei ole midagi muud, kui vaatame, et mis kraadi peale me siin siis saime. Olgu öeldud, et sellel kompassil on siin kompassi ringi sees ka üks selline liikumatu kriipsuke, aga siin on ka see, et näete siit see suur kriips, mis siin keskel on, suur joon,
ja jookseb samamoodi läbi ja näete ka siit vahel on üks must joon, ka sellega saate vaadata. Ja praegusel hetkel ma näen, et see joon siin on peatunud 340 kraadil, ehk siis see suund siit, see kursisuund siit on 340 tõeline kurss. Kirjutan siia peale praegu veel, et oleks nähtava. DLK võrdub 340 kraadi. Muidugi nüüd ei ole mitte midagi muud, kui võtame aga siit keskelt jälle selle kaardi paranduse. Ja kuna siin on kaart on vana aastast 2014, siis lihtsalt teeme mõned tehted. Paneme siia praegu ühe kraadi julgelt, võime praegu juba juurde panna. Ja võtame see, et kaardi parandus ehk variatsioon on 9 kraadi. 340 ja nüüd võtame siit kompassi kursi. Kompassi kurss võrdub 340 miinus 9 on 331 kraadi. Nõndaks. Ja ongi meil kompassi kurss olemas esimesele kursi osale. Ja nüüd täpselt samamoodi teeme siis teise selle kursi. Vaja meil on sõita siis siia poole. Paneme siis selle kompassi, paneme aga kompassi siia peale, vaat siin on isegi parem, et ulatub rohkem siia poole praegu, kus on nüüd see meridiaan lähemal või siis pikkuskraad. Nii. Ja keerame jälle kompassi kapslit, kuni ta on paralleelne selle siit läbi jooksva pikkuskraadiga. Ja nüüd taaskord jälle vaatame siis kompassile, mis see meile näitab. Ja vaatame, et see näitab meile, praegusel hetkel näitab see meile, vaatame natuke suuremalt, võib ka läbi luubi vaadata. 240 on siin keskel. 240, 243 kraadi DLK 240, parandan, 243 kraadi ja teeme jälle tehte, kompassi kurss võrdub 243 ja miinus 9 võrdub siis 234. Ja olemegi saanud kompassiga võetud selle kursi niimoodi. Ja täpselt samamoodi võib võtta siit ka järgmise kursi ja järgmise kursi ja niimoodi siis selle ka toimetada. Muidugi on ka veel üks näide on ka see, et alati võib teha ka niimoodi, et võib selle kompassi kasutada nagu tavalist joonlauda. Võtad ja nihutad selle kompassi roosile. Ja siis siit tõmbad joone ja arvutad hiljem välja uuesti, kuhu poole sul vaja sõita on. Aga selle kompassi roosiga peale sõitmisega on alati see oht, et nagu ma olen ka eelmises tunnis ütlesin, et on alati oht, et see, et käsi vääratab ja on siis see paigast ära. Aga kindlam on siis alati see, et pange kompass paika, selline kompass, ja keerake seda kapslit ja te saate siia selle ringi peale tulemuse kergemini. Et siin ei riku teil nagu see asi midagi ära.
ja nii siis on ja head kursi võtmist ja 7 jalga vett teile kiilu alla. nii et suvi on tulemas, navigatsioonihooaeg algamas. Võtke aga julgesti oma paadid ja kaardid välja ja tehke oma kaarditööd ja harjutage. Aga praeguseks siis aitäh teile vaatamast ja kohtume järgmises tunnis.